Mijito, venga a arreglar. Sí, venga, por favor. Ay, mamá, es que yo no quiero arreglar. Ay, mamá, mire todo eso lo que tengo que arreglar. A ver, Ashuko, a mí no me importa lo que tengas que arreglar. O sí o no me va. Está bien, voy a arreglar. Pero ¿por qué comienzo? No lo sé. ¿Y ahora qué hago? Ya sé, amigos. Me voy a comportar como una bebé. ¿Qué les parece? Ashuko, muévete. Me estoy arreglando porque ya mismo vienen los invitados, por favor. A ver, Ashuko, no te vengas a comportar como una bebé porque sí o no vas a... ¿Ya arreglaste la cama, los cuartos, la sala? Ay, sí, mamá, ya arreglé. Ay, me duele mucho. Ay, mi cadera.